Нужее салам кьолеб буго Хунзахъ телевидениялъ, байбихьулеб буго нижер иргадулаб передача. ХӀурматиял районцоял, жакъасеб нижер передачаялда бихьизабизе ва бицине буго нилъер районалда Хунзахъ росулъ бугеб Дагъистан Республикаялъул МахӀачхъала шагьаралда Тахагодил цӀаралда бугеб музеялъул бищунго кӀудияб филиалалъул, этнографикияб музеялъул. 18-абилеб маялда тӀолабго дуниялда кӀодо гьабула музеялъул къо. Гьеб къоги кӀодо гьабизе байбихьана 1977-абилеб соналдаса бахъараб. Нилъер районалда гьаб минаялда жаниб музей гӀуцӀана 1968-абилеб соналъ. ГӀарани ясазул школалъул мугӀалимзаби, тарихчи Хъазанбиев ГӀалибегил ва НурмухӀамадов ХӀамзатилги хӀаракатчиялдалъун. Исана 18-абилеб май Рамазан моцӀалде ккун букӀиналде бан, музеялъул нухмалъулев ГӀалиев Шамилица гьабураб хӀукмуялда рекъон, музеялъул къо кӀодо гьабизе байбихьана сагӀат 7 тӀубараб мехалъ, тӀаде рачӀаразе кӀал биччазе квенги гьабун. Процесс кӀиялде диб бокьун буго гьаб хириял Рамазан моцӀ баркизе киназдаго. Дида цеце жиб рисаница гьоло нилъеца 18-абилеб маялъ «Ночь музея» абун тадбир. Исана аб хириял Рамазан моцӀалде кколеб букӀун, нижеда ракӀалде ккана, бищун лъикӀ букӀинил ифтарги гьабун, гьаниб кӀалги биччан, какалги ран, гьединаб тадбир гьабизе. Ну, цеце санаца гьабуланха батӀи-батӀияб, кечӀ-бакъан гьабулан, цӀияб выставка жал рагьулан, исанаги букӀана нижер гьитӀинабго выставка, тӀахьазул грамматикалъул тӀахьал рукӀана гъол цебего некӀсие тӀахьал, гьезул гьитӀинабго выставкаги гьабунаха. Дида кколаха исана гьабураб тадбир тӀадеги квер бакъараб лъикӀаб, лъикӀ лъугьанин абун, мадрасаялдаса ахӀун рукӀана 15-20 мутагӀилзайги, гьез ахӀана нашидалги, гьабуна мавлидги, гьелдаса хадуб какалги ран, кӀалалги риччанаха, риччазе риччан, хадур рагьана жинца гьеб выставкаги. Сундалъун гьагъаб гьабураб квен-тӀехги жо? Исана гьагъадин сусардал гьабизе квербакъи ккана, гьаб исана рачӀунел туристалда цӀикӀкӀине цӀикӀкӀана, нижерго даресги рекъана гьедин жо гьабизе. Ну, цо-цо определённый чагӀацаги гьабунин гьоркьоб кумек. Ну, основном гьабулеб жо кинабниги нижерго гьани музеялъул хӀалтӀухъабазул кумекалдалъун, гьани нижерго жаниб бугеб гӀарцудалъун гьабунаха нижеца гьеб исана. Ого батӀия гьединан, батӀия кумек гьабурав чи ккечӀоха. Ну, ладин цо-цо чагӀаца дада гӀарацги кьуна, дада квен-тӀехалъул жоги гъорлъ бачӀанаха, гьезул квербакъиялдалъун гьабунаха исана гьабураб тадбир. Шамил, нужеца цо дацан гьаниб музеялда гьабунаха ремонт. Нужеца гьабур хӀалтӀул бицен бокьилан букӀар цӀийи тӀад гьабур жо, кикӀал нужеца къачӀара, щиб гьабизе жеги ракӀалда бугел? Ну, гьалаб май моцӀалъ нахъе гьелго туристал рачӀунел гӀадамал нилъер районалда цӀикӀкӀанаха. ЦӀие-цӀие рагьун руго маршрутал, цӀие-цӀие рагьулел руго операторазул турал, нижер отдельный музеялъги рагьун буго гьединаб тур, кинабниги гьал культуралъул хӀалтӀухъай, Питералъул буго гьун договор, Москвалъул буго, Краснодар, Ставрополь, киса-ки гьедин договоралги гьабун, гьел музеялъул хӀалтӀухъабазул руго гьел турал. РукӀана турал с 1 по 5 май и с 7 по 10 май. Гьедин турал рукӀана. Гьеб туралда нилъер районалда вачӀана где-то 200-300 чи вачӀана гьел туразда. Гьел кинаца музейги посетить гьабуна, а так вачӀунел туристазул къадар цеце саналда гӀезегӀан цӀикӀкӀун буго. Гьеб дида ккола гьаб с 1 по 10 мая нилъер районалде гьаниб музеялда жаниб вачӀарал чагӀи малъичӀого, водопадалда жо рачӀун чагӀи базарида арахъ ратилан. Ну, гъодин рачӀарал чагӀаздаса нижецаги платный гьабун буго вход, гъолдаса нижеги доход букӀунелъулха. Элцинги гъодин жалдаса нижер дадаккун, нижедаго гьаниб жаниб гьабулеб хӀалтӀа дада хӀалтӀи гьабизе ракӀалдаги бугоха, уже цо зал лъугӀана нижер, кӀиабилеб залалъул пол хисулев вуго, къадада штукатурка жал гьайзе руго, гьаниб цебесан байбихьун дадаккун ремонт гьабизе ракӀалдуха жаниб хӀалтӀи. А так в дальнейшем гьабсагӀат гьалукъзазул документ квараги гьабизе ракӀалдуха нижеда, документалги гьабун хадув, гьединан хӀукуматалдаса кумек щвезе ракӀалдуха исана. Гьеб хӀукуматалдаса кумек щун хадув, хисизе буго тӀох, тӀохалдаса байбихьун, жаниб гьабизе буго киса-ки ремонт. Дида ккола дадаккун, нилъеда гьеб музей исагьан лъикӀ къачӀан нилъго гӀадамал нилъго хӀисаб гьабизе кӀолел абун. ГьабсагӀатла жани нилъер гӀан цо басагуй музей гӀемер ратилел ккола дида. Гьани вачӀа чиясде бихьулей ратила, гьани пол букӀана турун, тӀох буго чвахулей. Ну, гьабизе гурони гьабсагӀат капитальный ремонт гьабизе кколел хӀисабани. Капитальный ремонт гьабунани, гьалтӀаса берцинаг, гьалтӀаса кӀудияб музейги гьабсагӀат жани, гьал горный территориальный гури гьаб, вообще, Дагъистаналдаги кӀигоги музей гьечӀо гьадин кӀудияб музей. Нилъер гьабсагӀат буго 14 зал. Где-то 7000 экспонаталде бахун буго гьабсагӀат. Нахъе дадаккун гъоркьа залалги ракӀалда кӀиго-лъабго зал къачӀазе. Исан ракӀалда ван дида ХӀажимурад отдельный зал рагьизе, юбилей тӀаде щвелалде. Гьебги ракӀалда дида цӀие залги рагьун, ракӀалда гьани гъоркьа тӀаде рачӀарал гьалбал кваназе, гьитӀинабго кафе букӀани, столовый букӀани, гьедин бакӀги гьабизе ракӀалда вуха. Дуе ани инчӀого гъол, гьабагъда сувениразул гьитӀина киоски гӀада жоги гьайзе ракӀалда вуго, лезал ругоха ракӀалда ругижал. Ишунци гьабиз дие бокьун бугижал. Шамил, дуца район цоязе щиб гьарили, дуй абиз бокьа жоги абиз бегьу. Дица район цоязе гьарула гьадин нахъе-нахъеги гьабизе мероприятиялде, нилъее тавпикъ кьеги, гьадин жал гьабурагӀан цоцазда гьоркьоб гьуинлъи цӀикӀкӀуна. Цей умумузул кинабниги рукӀунан гьабулеб жо гвай бан ун гьабулан. Гьудин гьабураб мехалда цӀикӀкӀун цоцазда гьоркьоб общение. Гьанже заманал жаниб бищун чиясе гӀолай жого общение. Гьанже гӀашикълъун рукӀуна кӀудиял чагӀиги жоги, гӀодор чӀаял доб бицил абицин, всё равно кинавни чи интернеталда вуссун, телевизоралда вуссун, телефоналда вуссун, гӀадамазул общение лъугӀун буго. Гьедин нун гьадин цӀикӀкӀун мероприятие жалги гьабунани, гьуинлъиги бижула, цоцазул адаб-хӀурматги лъугьунаха. Дица гьарула район цоязе сахлъи, рохел, аваданлъи, кидаго гьадин рохалдегун данделъизе хъвамат бугеги. Киназго какалги ран, кӀалалги риччан хадуб, музеялъул хӀалтӀухъан Махсутова Рукъигатица тӀаде рачӀаразе тӀобитӀана музеялда жаниб экскурсия. Рукъигат ккола 15 соналъ гьаб музеялда тӀаде рачӀаразде дандечӀвайги гьабун, гьезие музеялъул ва Хунзахъ районалъул тарих бицуней гӀадан экскурсовод. Экскурсоводасулъ бищунго цебе букӀине ккола гӀадамаздехун берцинаб бер балагьи, лъазе ккола тарих ва музеялда жаниб бугебщинаб тӀагӀелги. Хунзахъил абураб бакӀ, кӀудие магӀнаги буги, кӀудие къуватги буги бакӀ букӀана. Жиги я Рим, я Париж, я Москва букӀинчӀо карталда Хунзахъ бакӀ бугеб заманалъго. Хунзахъ букӀана, гьелъул историяги букӀана, Хунзахъ цинги цебе тӀураб бакӀги букӀана. Гьаб Северный Кавказалдаго политический власть ил авалиб бакӀ букӀана Хунзахъ бакӀ. Гьедин кутакаб бакӀ букӀана. Нилъер тӀоцесеб имамас ГъазимухӀаммад цавлуха, Хунзахъ бакӀалда кверщелъи гьабичӀев чиясда Дагъистаналдаги кверщелъи гьайизе кӀоларилан. Гьедина щулияб бакӀ. Махсуд ГӀалиханов нилъер вукӀарав генерал, лейтенант, гъос хъвалев вуго тӀехьалда, Хунзахъ — это кинжал, корона и сердце Дагестана илан. Гьедина цӀар араб бакӀ букӀана Хунзахъ бакӀ. Нилъер Дагъистаналъул территориялда букӀана хӀукумат Саририл авра. Гьениб унан букӀана 6-ли, 12-ял векалда буги хӀукумат, гьениб гъорлъи унан 12000 росу. Гьениб гьел росабалъан бачӀунан хунзирил ханзази армия ва боги бачине, цинги жодого тӀалъола налогал жал рукӀинеш бакӀаризе, гъолги лъолан тӀад рукӀар хунзирил ханзаца. Хунзахъ цӀакъ цебе тӀура, хадуги цебе жиндирго къиматги ккура бакӀ букӀана. Гьанжеги гьаб хӀукумат биххунилан хунзирил хвара жо щибгӀаги гьечӀо. Цо дагь хӀукумат перестройка гьабур мехалъ, гьаниги хис-басал кканаха. 2400 сон баялъул юбилей букӀана. Гьел бихьизабулеха кигӀан цебе гӀинси бакӀ Хунзахъа букӀарали. Марвели Леонтьевич хъвалев историк Грузиялъул. Хунзахъ древнее Дербента илан, гьедин гӀанги цебесеб бакӀ букӀанил Хунзахъа кӀилолев. Халайха гьаб залалъ бицуневха хунзир бакӀалъ гьедигӀанго гӀемер, 4200 сон баялъул, гьанир раскопкайги руго, гьанир каменный векалъул гьатӀараб раскопкайги руго, нахъ хадусеб раскопкайги руго. Цинги цохӀого гьанир халай нужго гьал хъанчазухъ. Гьаб буго нилъер гьани тӀоцебесеб гьаниб букӀун батилха язычествоял раскопкадаги жоялдаги рекъон гъоб жо халарахъала, хаду хъанчил дин букӀун буго нилъер гьаниб, основной Грузиялдаса бачӀара. Гьелъул хутӀара, ратара, раскопка гьабураб мехалъ ратара, крестал руго гьал, хъанчал руго гьал гьанир руги. Аб нилъер история хаб рехизе нилъер рукӀунаро, нилъеца бихьизе ккола, бицине ккола, кигӀанас цебегӀанса никӀсие бакӀ Хунзахъ букӀарали. Гьеле бакӀалда буго цо хъанч. Гьеб хъанчица нилъер гьаниб Хунзахъ рукъзалалиахъал батара хъанч буго гьаб гьанже нахъа. Гьеб хъанчица бихьизе бицуневха, гъоб гьаниб гъудин дин букӀин, гьаниб гӀадамазул хутӀара гьал останкайилан абулха, жаназа гъол рукьиги ратара, гьаб хъанчги батун буго гьанже нахъа. 13-абилеб векалдаса байбихьуна нилъер тӀалъиялда бачӀин лъугьуна ислам гӀарабал битӀизезе, гьебги 24 соналда жани гьаницинги кинаниги нилъер халкъалъ босула ислам. Цо заман букӀанила нилъер жубанго гъол чагӀаца тӀубан боси кӀвечӀха. 24 соналда жани босулев хунзарица исламги, гьеб мехалъ жодоцаго тӀобитӀизе гьолев ислам кинабниги Дагъистаналдаги. Гьедин унев вуго Хунзахъ цинги, нилъеца айзе гьулгъа щай абадигӀанго гъоб жо бугели, цебесе жо ани гьечӀи, къола 2400 сонги бан бугилан. Гьеб 1844 соналъ Шамилица бихьизабун букӀана Хунзахъ росу тӀубанго. Гъосул мурихъалда рекъон гъосул муридзаца бихьизабун аб, гӀиллаги щай букӀарайилан абун батизе дида ккола гьадин гӀилла букӀанилан хунзарица гӀурусазул гъотлъи ун гӀурусазул подданство босун букӀуна 1828-абилеб соналъ. Цинги аб тӀубанго Шамилил мутӀигӀлъараб бакӀ букӀинчӀелъ, элъ цинги бихьизабун букӀана росу тӀубан гьани гамачӀ ганчӀида течӀогун. Элъ гьаницинги некӀсие жалги щибгӀаги гьечӀо гьаб сагӀаталъ жани, Шамил пленалъ арахала 1859-абилеб соналъ, гьелдаса хадуб баракӀого аб Хунзахъ цӀи гьавун. Гьедин бакӀ буго Хунзахъ бакӀ. Жаб байрахъ хунзарил ханзазул байрахъ буго, тӀабахъун бацӀги буго. Нилъер магӀарулаца бацӀи кьолев вукӀун вуха кӀудияб къимат. Цо гьадина легендагицин буго, магӀарулацайила некӀси заманалъ бацӀил ракӀ кьоланила квине васазе, гъудине щулие къвакӀара, цинги лъикӀ гъоб жо васал лъугьинилан, гьедина легендаги буго. Гьеб историялъул гьеб бацӀилха. Цо гъоб жоялда буго гьадина хъвалеб бакӀ, Хунзахъил авра чи хьихьун вукӀанила камине гъоб бакӀалда, поле гьагъадин бакӀалда, гьенив бацӀица хьихьун вукӀанила гьев вас, Хунзахъил авра вас. Гьанже гъов вас кӀуди гӀурахъал гъос барайил аб росуил гьедин жо, гьедин легендаги руго, ну гъол точно чихалъал лъаларел жал рукӀуна легендай. Гьанже гьеб рахъалда халайха нужего Суракъат. Сурат Суракъатил вуго, тӀарамалъи вукӀара гъол чагӀазул христианский ханасул сурат вада. Гъов вагъана хаб исламалде дандеги, бусурай дандеги гъос исламги босичӀо, гъо чӀвала тӀагӀун гъов жезул. Гьенив вуго сурат МухӀаммад Муцал ханил авра чи вуго гьев. Гьанже гьев вукӀана Надир-шахе данде вагъули. БатӀи-батӀиял столкновениялги руго, ну гьадинда тӀехьалда хъвалевха 1957 соналъ биччар тӀехь буго. «Очерки истории Дагестана»-илан ва хъвалев вуго, когда или многие гӀемерисел ханзе поклоналъе араб мехалъ Надир-шахе, гьав тӀаде анила Надир-шахиде, ас боги бакӀаранила Дагъистаналъул, халкъалъул, кумекал, даргинал и так далее, гъоб тӀехьалда хъвалев гъодинан. Гьединан гъос нападениеги гьаванила. Ну, бищунго гъва ккара жо бугоха гъоси хвалченги, цинги тажги, кьилиги Надир-шахил щола. Гъоб хвалченги Махачкала музеялда буго, национальный музеялда. Цинги тажги гъосул щола. Гъоб Хунзахъ бакӀ биххулеб мехалъ щун батилха гъоб, хъвалевха гъоб, Шамилил руччаца гъоб жодого украшениялъе хӀалтӀизавунил вас рахъун, бриллиантал, камни и так далее гъодин хӀалтӀизавунила. Дие гъоб кьалал гъоб жо къисмат дида лъаларо, Шикарали. Гьев вуго МухӀаммад хан Нуцал хан. Гьев Сулакъ упоминать гьавулев вуго Англиялъул чияс, писателяс Локартица, 1939 сон хъвалев гъос тӀехь «Разгром Надир-шаха»йил авра. Гъуба хъвалев гъос, если б Надир-шах смог бы сломать сопротивление хунзахского хана, то ключ от Дагестана лежало бы у него в кармане, илан. Гьедин рагӀи хъвалухъани гьев чи, ну, батӀи-батӀи гьанже дие гъоб историялъул толкование личин бокьанчӀо, Надир-шахиде данде действительно вагъулев вукӀарав чи вуго. Гьаниб нужеда бихьулев вуго ГӀумахан Великий. ХъахӀачотӀа рекӀуна хунзарил ханзазул рукъзалги, крепостьги тӀад. Гьев вукӀана цӀакъ кутака выдающийся авлугъа кутака полководец вукӀанила, управлять жиндир хӀукуматгун управлять гьайзе гъосие бокьуланила, жестокость гьечӀгун, насилие гьечӀгун. Гьединав чи вукӀанила, гьесие дандкьолев вукӀанила 17 закавказских ханов, и в том числе Ираклий Второйцаги, 85 000 гъурущ лъагӀалил кьоланила, ав жодотӀив тӀаде кӀанцӀичӀун вукӀине. Гьедин гъаб жо хан вукӀанав, 1813 соналъ загьруги кьун хвезиялхав. Дусул дола дугӀакӀалда клятва вуго. Дос рагӀи кьолевха, кин жинца жиндирго хӀукумат бачинали. ЧӀугун гӀадамазе гӀакъуба кьечӀогун, гӀадамазе лъикӀлъи гьавун, цинги сунтӀаго нахъе къачӀогун гьадин рагӀи руго досул дугӀа. Дун бищун ахирал хъвалев гъос, гъол къачаразе бецӀизеха. Щай гъос гъоб къачаразе бецӀулев? Гьадав эмен, гьадав МухӀаммад Нуцал хан вукӀана гъо Фатали ханида аскӀове гъо жойзан ара переговоразе ара чи, дугӀа дос авалха жинди лагълъи гьайил дуцайила, гьехал жи уступить гьайили дуйлан. Дов мехалъ дос МухӀаммад ханица Нуцалица кьола жаваб: «Львы шакалам не служат», илан. Гьединан нахъасан жоги кьабун чӀола гьадав хан. Дов вукӀана эменав Маханил. Цинги гьединан кьолев дос гъодин рагӀиги. Гьанже гьаб бакӀалда руго лъимал тӀахьал. Гьал тӀахьал руго 10-яли, 11-яли, 12-яли веказул. Гьанир руго грамматикай, гьанир руго философиял, гьанир буго логикалъул тӀахьал, гьанир руго историязул тӀахьал, гьанир руго астрономиялъул тӀахьал. Гьал киса-киги щолел тӀахьал гуро, гьал кутака къиматал тӀахьал руго. Рукъигат, гьел тӀахьал нужехъе кисан щвара? Нижее батӀи-батӀи чагӀаца рачӀун кьунаха. Нижерго гъоб, гьаниб музеял жодорго дугӀа цӀунун жо гьавун бажарунги гьечӀогун, гӀадада хвезеги течӀогун вукӀинилан гьанир рачӀун. Шейх Саидов, илан профессор вуго, Амаре Шейх Саидов бакӀалда университеталда хӀалтӀулев вукӀана, гъо лъагӀа-лъагӀалев вачӀунан, жиндирго студенталги рачӀун, гьал тӀахьал лъазезе. Гъос цинги записалги гьавулан, сураталги рахъулан, гьединан хӀалтӀизавулан гьал тӀахьал рукӀара. Ну, гьанже ази къваригӀар жоха реставрация къачӀазе. КъачӀазе ккани, гьалъул махщел къваригӀуна халкъ, тӀахьал къачӀазе. Гьелъ нижер гьабсагӀат рес гьечӀо, лъаларо нижее даниги гӀарац щвараб жо мехалъ. Гьединан къачӀазе гьул гьал тӀахьал, цоги-цоги цӀализе лъалел чагӀаца хӀалтӀизезе. Гьанир рачӀун рукӀана даргинал. Гьанже гъозулги, гъозда батана цо даргина мацӀалда хъвараб тӀехьги гьани. Жодорго гъоб жо гьезор, жодорго чагӀаца хъвараб тӀехь букӀинищ, даргин мацӀалда хъвараб тӀехь бугилан. Гъозги цӀакъ кӀудияб къимат кьун хъази, ну, кьуниги аб къачӀаз ккани жан жо къварун хаб садл. Гьедин рухазул къисмат, гьадин нижеца выставка церелъун вуго ал, гьадина тӀахьал ратизе захӀмат жоха цоги бакӀалда. Рукъигат, гьел басри тӀахьалухъ ил цӀунизе хаса къайда къваруниял нужеца кинан гьел цӀунун рукӀун? Нижер хаса къайда, нижер цохӀо талихӀ буго, нижер аб квача ракӀ букӀин. ЦӀоро ракӀ букӀин, гьаниб жанисинги доб хӀапара-мапара дол ал дангутӀи. Нижер гъол хаса цӀорол шкаф буго ал лъоли. Ва жанир рукӀун ал батӀи жо нижеца ази гьавуларо. Нижер ази гьази цо климатический гъолжал хисунгутӀи юха ази буги талихӀ. Нижеги буги талихӀ гурони Кагъатги хола халдаги гъоб жо гьезул гъурун уна, гьедин гъоб жо гьазул. Гьеб къисмат гьазул. Нилъеда цебе буха сурат Шамилил, лъабал имам Дагъистаналъулги Чечниялъулги. Шамил вагъана 25 соналъ гӀурусаде данде, гӀурус императорасде данде, нилъерго Дагъистаналъул, нилъерго мугӀрузул халкъалъул эркенлъи цӀунун. Ва европейская газета, пресса гьадина кутака гӀакълуялъул, гьадин кутака хӀукумат бачине кӀоли, гьадин кутака полководецилха, гьалхул мугӀруда вижизе рес гьечӀилан. Но, тем не менее, Шамил вижарав чи вуго Дагъистаналда. Шамилил тӀаде рехун букӀана 232 регулярных частей. Гьеб кутака гъоб жо букӀана Шамилил тӀаде. Цинги рагъги Дагъистаналда гьавулев вукӀана гъоб вахӀшия къагӀидалъ. Гъо чияс, Николай Первыяс 1829 соналъ жиндирго наместникаца Паскевичаца хъван букӀан кагъат. Дуцайила щиб жо гьанги гӀодой руссин гьелеб халкъила. Флот киналниги лъугӀизегӀаги, уничтожить гьавунаги, гӀодой руссин гьелеб халкъила, гьедин вахӀши къагӀидалъ бачун букӀана гьанир рагъги. РухӀул рукӀана, рукъзал чӀвалел рукӀана, хъолел рукӀана. Цо росулъ, чачаназул росу букӀана доб, ДатунатӀайилан росу. Гьениб Ермоловасул приказалда гъоркь 400 чи вукӀуна кинавни, руччайил, михьинал, цинги кӀудиял, гьитӀинал, гьал киналниги хъола агъасул приказалда гъоркь, гьагъадина вахӀши къагӀидалъ рукӀана. Гьанже Лермонтовасул рагӀи руха дица гъол гӀурусалъ рукӀани айила: «Горят аулы, нет им защиты, как хищный зверь, смиренный обитель, врывается со штыками победитель. Он убивает стариков и детей, невинных дев и молодых матерей ласкает кровавой рукой». Гьедин къагӀидалъ бачун букӀана гьеб рагъ. Гьеб рагъулъ гьал бергьанин кинавгуни хъвалевха цо историкас, Магомед Расуловил, он историкас хъвалевго, жо победителей и побеждённых там не было. Гьедина кутака рагъ букӀана гьениб. Гьеб рагъда, конечно, Гъуниб 1859 соналъ Гъуниб вукӀуна Шамил. Шамилда церехъ вукӀуна 400 чи, лъимал, цинги кӀудиял, херал, рагъухъайги малъун. 40 000 чи сверун ккун вукӀуна Шамил дова. Гьанже дос Шамилица айзги авла, жинцайилеб бетӀералдаса це хвалчен гӀодор лъоларилан. Ну, гьагъадин букӀаниги, доб досда гьарулаха ине уступка гьазе, гъоб жо гьазе переговоралъе ине, цинги хасго цо Лазаревилан подполковник вукӀун гӀурус, ав дос авласда нужил бакӀалъ риччазги ругила, дур хъизанги нужги цинги цогидалги, переговоразе вачӀайилан. Переговоразе араб бакӀалда дова бичӀчӀула Шамилида, ав кин вукӀаниги дой Россиялде щвечӀун гӀоларелъиги. Дова Россиялдеги унаха Шамил, жодор лъала Калугаги и так далее. Гьеле гьединан хъварав вукӀуна Шамилица гьадин, ол хъизан, доб лъимал, руччай гьадин чагӀигун сверунги ккун, тӀокӀа кӀанцӀизе, дол нахъе инел букӀара цо гьитӀинасухъ-махъ нух букӀуна, гьебгицин гӀурусаца ккун батула. Гьединан ккана Шамилил къисмат. Дида кколаха, дица гьолечӀищха, гъос рагӀи кьун букӀанила, жинца бетӀералдаса це хвалчен гӀодолъиларилан. Гъосда гъо, уже гъо хӀадурун вукӀун вагъизеги, ретӀун ретӀелгун уже, кинаниги уже рагъде лъугьине хӀадурун вукӀун гъо, ну гъо васасги цинги гьелагъа Лазаревил орчичӀищха подполковник царский армиядазги жоги гъо уговорить гьол гьагъал чагӀи, гьагъал сверун вуги чагӀазе гӀолон, гьаги, хер кквиялде, чӀахӀ кквиялде ккун вукӀана гьел, цинги кквине жо гъозул кив вукӀине. Цинги гъол къо бихьун, гӀемериси руччай унел рукӀана рагъизе бихьиназул бакӀалда, вац хвани вацасул бакӀалда, эмен хвани инсул бакӀалда гьагъадинан рагъизги унел рукӀана гъол. Гъол кутакалда къоги бихьун, дица лежа тӀокӀ щиб жо аскӀер хер кквиялде ккун рукӀарахъала. Гьедин захӀмалъиялда рукӀана гьел. Гьезие гӀолон гьагъадинан гьаризги гьарун уна Шамил гьенив гъоб жоязе. Шамил батӀаго гӀурусазул Боялъукьа хӀинкъун ялъунани вагъизе кӀвелайилан гьав жувар чи вукӀинчӀо. Нуна жоцаго пикру гьай, Шамиле ворчӀизе ва кинавгониги рес вукӀинчӀо. 40000 чиги, 400 лъималги жалги сверун ккун вугехъала. Гъолъ гъудина рагъ кканаха. Гьединан ккана гьеб 1889-леб соналъ, къотӀанаха рагъ, рагъ къотӀунилан рагъ лъугӀун букӀунаро нилъер мугӀруда. Ну, гьагъадинан гьагъа бакӀалда тезе кколха. Гьале Ахъбердила ХӀамад. Анкьго мацӀ лъалев вукӀун гьесда батӀи-батӀия. Гьесул гӀамал, хьвади-чӀвади, гьеб хӀурул гӀинил айзе гьедин гьаб жор бацӀцӀад гӀамаллъул чи вукӀун гьев. Гьев вукӀуна бакълъухъе иманлъун витӀун. Иманлъун витӀараб бакӀалда гьав дой вачӀин бокьулар чагӀи изегӀан вукӀуна. Кин гӀиллаллъун? Дозие жадарго гьечӀого инщилуги гӀадан вайинчӀунигил авали вукӀана хадуз. Аси батӀи-батӀиял суалал кьун, аси батӀи-батӀиял хӀалал рихьи гьабун, авцинги къезез кӀвечӀеб мехалъ, дос пикру гьавулаха, цо гӀолохъан чӀужу асде аскӀве йитӀизе. Гъол гъобжо гезан къасиях. Гьанже къасиях ячӀуна хадуй ав бугекӀал рокъой жани. Ас авла мун щиз ячӀар чӀужуилан. Дос авла щизилха рачӀуни, гӀолохъан руччай гӀолохъан бихьине досгойилан. Доб мехацал дос тӀадеги вахъун, чирахъал тӀаде ккола килищ. Килищ бухӀул мехалъ махӀ бахъилейищха? Жугъоялъ алвуй дуца гьоли жо щил гьеб мужу гьайзонилан. Гъос авла кинилха дуда кколи ракӀалде. Мунагьги гьавун, жужахӀалъул тӀинде нилъ рехарахъала, рухӀулахъ кинил хӀехьезе юги, гьеб килищ кӀоларилан. Цоги дие асул бокьараб жого, асе чӀужу ячун яхъала, ав цохӀо инсулги вас вукӀун вуго, чӀагӀаги жоги кьолев вукӀун вуго ва бертахъ гьекъезе. Гьанже гъоб лъугӀарахъала Шамил досгой вачӀинейищха? Шамил цикъун вугъаш кинил дуда кӀвара берталъ, дуро берталъ гьеб чӀагӀаги жоги кьезе гьекъезилан. Ас авла живил инсул цохӀоги вас вугила. Инсуе бокьухъин гьайсанил жинца бертенила. Цинги гьеб хӀакъ жинца тӀаде осилил гьеб инсул акӀвакъвазе жинда кӀвечӀилан. Гьелдас кутака жо щив вукӀун вихьинчиси. Гьединго гӀурусазе авданде кколаран хокӀарав генерал полководец вукӀинейищха? Цинги авданде кколаргун ас ав чӀвазе гъутӀлан чанги чи хӀадурун вукӀана. Ну цо ХӀамида кӀолаха нахъаса жоги речӀчӀун, гьев чӀвазе дида рагӀанаха кигӀанаб битӀарав гереслъаларо, гъоб асда речӀчӀараб гула, гъоб загьру вуги букӀарайлан. Элъила ав гъоб жо гьайзе вахъинчӀила, чанго къоялъцаги унтун, анкьица щунтулавали, хола ав мунагьал чурад, Шатроил авра бакӀалда. Дова вуго вукъунги, Шатовский район, цинги дова зияраталъе нилъер халкъ гӀемер хьвадула хадуй. Гьанже ХӀажимурад. Гьев гьединав кутакаб рагъухъан вукӀанаха нилъер Дагъистаналъул. Рудольф Ивановил авра тӀехь буго, «Правда о Хаджи-Мураде» хъвара. Ва хъвалев вуго 1851 соналда жани, гьасдаса кутак рагъухъан вукӀинчӀила. ГӀурусаца ав ккекӀалда вачӀине кколевги лъанани, ва бакӀалде данде жодорго элитный кутак армия, солдатал ритӀуланиласе дандеха рахъин гьедигӀан хӀинкъуланиласукьа ланжи ва хъолев гъос жинда лъалайила. Гьас лахъалъан бицунищина жо, 50% битӀаратаниги, кинил гьанжелъизанги ав чи чӀаго хутӀарали. Гьедина сунтӀиниги хӀинкъи гьечӀи, къай гьечӀи, гьедин жор вагъулев чи вукӀунго ХӀажимурад. Цинги гьаб цо-цо бакӀалда бицуна Шамилилги асулги данде жо букӀинчӀи, букӀанил жойилан. Дида гьедина жо батичӀо хъваракӀалда, цохӀого цохӀо мацӀихъай рукӀун вугони, Шамилидасан асде бачун, асдасан Шамилде босун, гьазда гьоркьор гъехъ хъвал гӀада чагӀиги рукӀун вуго. Цинги асда авлаха Шамилие къваригӀун вугила мун чӀвазейила, аскӀове вачӀани жаванилан. Гьебмехалъ ас пикру гьавула Чачаналъе тӀуризе. Жиндирго лъабго-ункъо гьудул-гьалмагъгун цадахъ вай унагун ав ккола тӀаде гӀурусазул нарядалде. Вай халгъоз авла, нужее пленалъ кьезе лъанил жалила. Ва цинги жантӀан ункъо моцӀалъ нухила росулъги рукӀуна ал, ваги цинги пикру гьавулаха тӀарусин росулъе. Росулъ тӀарусудагун тӀурулагун, Гьазда гъоркь рукӀуна гъол. Чуяда гъоб жо гьаб пиринчӀ бекьара авлахъаде кколал. Доб пиринчӀ бекьара авлахъада чуял къаларищха, дова лъим букӀунлъул жо гьан. Гьеб мехалъ рикӀкӀадин йикӀуларо, 300 чи вукӀун аздас сверун ккун, азда сверун хадур рачӀиниха. Гъозул командир вукӀуна армянин Каргановил авун. Армянин вукӀун гъо цӀакъ бусурайги рокьулари, гъозда хадуб жойзун вачӀуни. Гъос кьун вукӀуна приказ гьавагиле, шпионил гьавагиле, чӀвадарухъан гьавагиле, квешичил гьав чӀвазе кколел авра пикруялда вукӀун гъеб. Инге мехалъ алги, жогьон ав тӀурул рукӀан, ал долги хадур лъугьун рукӀинеш гьазда, агъа рахчун рукӀун ал чуяда нахъа, цинги рагъили, рагъун гьал, удул гьал музай чӀварагъал 14 ругъунги щункӀун ХӀажимурад доле цинги хвези, до как магӀарул гори, магӀарулав, магӀарул чи, мугӀрузул чи, цинги как джентльменил хъвалевха ва ханжарги кодоб ккун, хвезе къватӀив вахъуневха. Гьаб бакӀалда чӀвалаха, чӀвазеги чӀван, дов Каргановасул приказалда рекъон, асул бетӀерги къотӀула, доб бетӀерги Питералде битӀулаха. Дугьагъо бакӀалда вуго доб музей Великого Петра ил аврада вуго досул бетӀер. Гьанже доб нахъе щвезе гӀемер квалквалал гьавулевха. Риччалей гьечӀо, Ивановас хъвалев вуго, дов директорасухъе музейха, кьелев чиясул бетӀер гъоб жо гьечӀериб, похоронить гьайзе жолун. Гьанже доз батулев вугил авунаха гӀилла, доб гьан батӀа гьайзе ботӀродаса бетӀер белъинев мукӀанила. Доб гьаврахъал цинги дол ДНК жо холил, доб чӀезез кӀоларин дусулищ лъил ругел лъалайилавра, цойдин ва магӀнаги ратулев хине. Гьанже нилъерго Расулица хъвалев вуго, мунила чӀванила, мунила хъунила, дуе кьечӀ акъват гьечӀила, кинагил жайдал ХӀажимурад гьанжегил дукьа хӀинкъуйл вугилан. Гьедин судьба ккан ХӀажимурадил. Нилъер буго цӀакъ бечедаб тарих ва руго цоясдаса цоял лъикӀал бахӀарзалги. Нилъеца кидаго кӀочон тезе биччазе бегьуларо нилъерго миллияб ва рухӀияб бечелъи, нилъерго тарихги, улбузул гӀадаталги. Нилъеца гьеб нилъехъго бугеб тарихалъул лъайги, нилъерго умумузул гӀадаталги кьезе ккола гӀун бачӀунеб гӀелалъухъе. Гьеб малъизе ккола рокъор ругел эбел-инсуца гуребги, лъималазе дарсал кьолел мугӀалимзабазги. Нурпасат, къаси нилъецайин ракӀарун рукӀанаха гӀисинал лъимал. Дуца кин къимат кьолел гӀисинал лъимазда, гьадин жо малъизе кколищ гьалдасан, гьагъал лъималазе щиб щолеб, кин мукагӀалъи вукӀун? Мун йиго чанго сон школалда учительницалъун хӀалтӀарай чӀужу. ТӀоцебесеб иргаялда дие бокьила гьаб сордо кӀодо гьабун, гьанир ниж ахӀаразе, баркала кьезе «Ночь музея». Музеялде щвана, бихьана, цӀакъ рекӀегӀун гьаб оформить гьабун бугеб куцги, цӀунакъан бугеб куцги, гьал хӀалтӀухъабаца гьал лъикӀ кьолеб бугеб кӀудияб кӀварги. Гьанир гӀисинал лъимал ахӀун ратарахъ цӀакъго йохана, щайгурелъул нилъер умумузул гӀадаталги, гӀамалалги, гьазул цее араб историяги музеялда гурони гьабсагӀат хутӀун гьечӀелъул, гьаб жоялде лъималазул рокьи бижанани, ракӀчӀун лъала, жакъа бичӀчӀичӀониги, метер гӀаги лъималазда жодорго рачӀараб бакӀги историяги бичӀчӀулелъи. История бичӀчӀизе бокканани, Хунзахъ хундерилгӀан, гьаб Хунзахъ росдалгӀан кутакаб история бугеб росу абизе кӀвела гӀемер гьечӀил абун. Гьалъул лъугьин, гьалъул хадусел цебетӀей, ханзабазул бахъара, хадуб Совет хӀукуматалде щвезегӀанги гьабсагӀатги кидаго Хунзахъ букӀана, авар округалъул тахшагьарлъун бугеб заман, ил тӀаса цее сарир хӀукуматалъул тахшагьарлъун бугеб заман. Хадуб гьанже нилъеда лъала гьабсагӀаталда жаниги Хунзахъ буго бищунго цее тӀурал районазул цоявлъун рикӀкӀунеб район. Дун цӀакъ чӀухӀула хунзахъайил абиялдасаги, Хунзахъ йижун ятиялдасаги, дагьаги цӀакъ чӀухӀула учительлъун хӀалтӀулей йикӀиналдасаги, дида кӀвараб кумек гьабун, лъималазе тарбия кьеялда кьезе, Аллагьас гьедина, нух тӀаса бищиялдаса кутакалъан дунгоги йохарайго. Дида абизе кӀвела, гьанчилъагӀан унел рукӀинчӀей ятаниги, гьанчилъ хадуб, амма уна нижер школалъул лъималги гьаниб чанги экскурсиялги гьарула, дагьаги цӀикӀкӀун гьел экскурсиялги гьаризе, цогидал школацаги гьарунани, гьаб историяги лъазабунани, нилъер умумузул ирс Нилъеца борхун ккунани, гьеб хадур лъималацаги, хадусе гӀелалъухъеги кьезе букӀинги, гьаб история кӀочон тунгутӀиялдаги ракӀчӀараб бугоха. Музеялъул сордоялда гӀахьаллъи гьабуна районалда ругел тарих бокьулел гурезги, гьединго МахӀачхъала шагьаралдаса рачӀарал гьалбадерицаги. Гьезда гьоркьоса цояйги ккола Генишукь росулъа гӀалимчи, математик Мансур ХӀайдарбеговасул яс Бахуги. Бахуца бицана гьаб музей жаниб бугеб минаялъул бетӀергьаби кколин жиндир умумул. Ва загьир гьаруна жиндирго рекӀелъ ругел пикрабиги. Баху, мун къаси кинан гьаниб музеялде ккараб, дуда лъалеб букӀарищ гьаниб гьаб тадбир тӀобитӀулеб? Къаси щибниги ракӀалда гьечӀун ккандунани, къаси музеялъул сордо бугилги, рокъиги кӀалъан, умуцаги нупасица ячандунани, цӀакъ йохизе йоханха гьаб, кидаго дирго эбелалъ бицун йукӀара, кидаго гьитӀинахъ дунгоги щун йикӀанани, артель ругехъани ячун йикӀанил. Кинабго гъоб цебе букӀараб жо ракӀалда щвана, къойил эбелалъ бицун йукӀара. Гъолъул, дир эбелалъул эменги, дир эбелалъул эбелги гьаб рукъзахъ рукӀана, кӀиялго вацалги яцалзаги, гъодин гьавал рукӀунуха цегъул ринал, вацал яцалзай рукӀана гъол дир кӀудиенги кӀудиелги. Гьал рукъзахъ. Цинги гъос гьавун вукӀана гьаниб цехун вахъун рукъзал, кутакал кӀуди рукъзал, гъо Къарагищ МуртазагӀали дир кӀудадаца. Гъол цинги риххизе гьавун хадув колхозалъул рукъзал рукӀана гъо, колхоз доехунги бахъун гьавуна. РиххичӀун тун рукӀарани гъолги цӀакъ лъикӀ рукъзал рукӀанаха, гьалги гьадин цӀунун рукӀиялдаса дун кутакал йохана. Гьав Шамилги, гьаб директор, киналго асул хӀалтӀухъеги, гьадин берцинго абицун рукъиги, кутакал йохана гьадин абатарехги дун. Дир эбелги Сиядат, Къарагищил МуртазагӀали, дир кӀуди эн вукӀан гъосул яс Сиядат. Эмен дир Геничукьа Мансурилан учитель вукӀанха, эвги ани, цее рукӀар лъалан гьанчи гӀолохъанайлалда гъущиха лъале. Гьанчи гъолги, цоцазул дир инсул эбелги Геничукьа. Гьав Анис Къарагищил МуртазагӀалиги вацал-яцалзай рукӀана. Гьанчи гьаб рукъзахъ кидаго эбеллъицун йукӀуна, ани рукӀар Садулаги, Насрудинги, дир эбеллъул эбеллъул вацал рукӀана гъол. Къарагищил МуртазагӀалиги, дир кӀуди эбеллъул вацал рукӀана гъол Садулаги, Насрудинги. Къисматги кутакал тӀан лъаларищха, кинаб дорагьунги букӀун батила захӀматаб, гъо большевикаца кутакал тӀан гӀакъу кьун, тӀагӀине рорчагӀи рукӀана гъол киналго. Эв дир кӀудиенги Къарагищ МуртазагӀалиги гъол большевикада данде чӀун, киналго рахъинон, бандаял авликӀ мухузда, дир кӀудиенсул отрядалда. Гъодинан данде рагъил рукӀар чагӀи рукӀун гъол. Цинги киданги риччаларин, большевикаца бахъизегийилан гьедин чӀунги рукӀун руго гъол. Ну, ахирги жо ккечӀо гъол Садулги Насрудинги гъва, Садул гъва чӀвана щура, Насрудин туснахъалде лъабгӀелги ккун витӀун тӀагӀанха дова кикӀалги чӀварал лъаларо. Гъов Насрудин гьитӀин вац лъабгӀел ккун арайхала, гъой дир эбеллъул эбел гъолъул вацха гъо, гъойхала, тӀас цӀур бигилан ханил жиндир эбелил авлан дир эбелха. 16 сон гьачӀо жикӀун дир эбелги. Энги цинги гъо Къарагищил МуртазагӀали гьаб росу ккура чагӀи рукӀан гъол нижер умумул. Къарагищил МуртазагӀалиги, Садулаги, Насрудинги, кинабго гъойхала букӀара, кинабго гӀараб мацӀалъ гьавулин букӀаниги, русаца гьавулев вукӀараги культура кинав лъал чагӀи рукӀан гъол. ГьабсагӀатги буго гъосул сурат рокъо Садулгьел, гьани гъо берцин гъо нилъер чухъаго жигатги ретӀун бахъаргиха, доб Кисловодскиялде ун отдыхать гьавулехъал, европейский костюмги ретӀун, шляпаги лъун, тростьги кодо ккун, гьедин бахъар берцин суратал руго гъозул. Гьанчи гьединан культура бугел чагӀи рукӀан гъол кинабго, кутакал тӀан садакъа кӀудия, цӀакъ иман буги. Гьаниб кидаго эбеллъ бицунан, жиб-жиб рузман сордолъ гьаниб тӀалтӀи бикьизе унанила, хӀарччалги цӀун, саргъасалги цӀун жо босунилан бицунан кидаго эбелалъ. Гьанчи гьаниб киналго гьаниб хӀалтӀулел рукӀар чагӀазул, жиб-жибсул букӀар рукъ бицунан гъолъ, обстановка, киналго махмарлъул ургалги жо рукӀанила, киназулго рукъаризе, угьаризе малъулев мух Алясадеги тӀокӀ хӀалтӀи гьази кколев чанчидаб жо тотӀи, цоги киялги домахъалда ругел гӀагарлъиялде унех, цадахъ чи гьечӀун риччалел рукӀунчӀо ал, ТӀокитӀаса Мусайил он чи вукӀанил бицунан гъолъ, гъов цадахъ витӀуланил жал кинниги гьедин риччан. ХӀоццой ун рукӀун руго гъоб фаэтоналда рекӀун, сурат буго илъулги. Гьанчи дуа Нажмудил ясал рукӀанха аб СагӀадуллаги Насрудинги, кӀиязулго чӀужай, ГьатӀинтги СагӀадатги. Гъолги гъвашура чӀвана большевикаца. Судалъул решениеги гьавун. Щибниги гӀай гьечӀай. Аниса къватӀие гӀун, къватӀие вахъарчиги лъугьинчӀоха гьалукъзахъа. Кинал тӀайин гьун. Баху гьабсагӀатха гьаб цебе умумузул рукӀар гӀадаталги, гьаб магӀарул мацӀги кинаб жо лъугӀун ин загӀиплъун буго. Дуца гьелдаса хурхун щил али, щи гьабун лъикӀ букӀин нилъец нилъерго магӀарул мацӀги цӀунизе букӀине, гьаб умумузул рукӀар гӀадаталги цӀунизе? ЦӀунизе лъикӀав кӀинарищха, нилъ кидаго рокъо магӀарул кӀалъал ругони, магӀарул цӀалул ругони, кӀочон тезе биччазе гьелищха, нижер лъималда кутакал лъикӀавун лъала магӀарул мацӀ кинадаго. Гьадинан гьал музеялги цӀунулел ругони, киналго гьадин цебе букӀар жо цӀунулел, гьадинан бугони, нилъер цӀунизе ккелаха. Гьаб музеялъеги гьадинан гьал цӀунун бугел, гьал Шамилица асул хӀалтӀухъеца цӀунун бугел гьаб, гьалъи гӀарац биччайилан, гьаб къачӀазеги гӀарац биччайилан гьаризе ккела нилъеца. Районалъул администрациялъги кинацаго гьадин бихьуларищ аб гьав мукӀуникус берцинавун ас. Гьадин цӀунун мух букӀар хӀалалъ ас аб. Гьанир гьаб бакӀал цӀакъ йоххан дун, гьаб бакӀал дида нахъа дирго яцал гьазул гьаб кӀудияс стенд гьав матарехги кутакал тӀайоххана. Айги дие кутакал тӀан кавнаха гьазуги. Нижее дунги алъ цӀакъ толар чӀужу йикӀана. КӀиго къол толан дун алъ рокъо бищун тани. Гъосад ахӀлумун дий къваригӀунгил он. Алъ ретӀуни щинаб жо букъизе олан алъ дида. Дица гъоб эбелго малъун, элде къварилъалан бокьар жо букъизе лъал чӀужу йикӀан, гъолъие кумак гьавулан, ругьун лъугьинкӀан дунги. Дин алъ ахӀуланха кидаго, дун алда цӀакъ гӀагара йикӀан. Алъ гъол цо дайав матулан, масурул бахуца гурун жиндир щибниги къимат гьаварила. Эдингицин авматулан алъ. Жинцаго ахӀулан гъудинан. Гьадин ай гьанил стендги гьавматарх цӀакъ йоххан дун алъулахъалъги чел. ЦӀакъ берцинго цӀунун буго кинав, азе тавпикъ кьеги гьал гьанир рукӀарщиназул иманги буги, баракатги буги чагӀи рукӀана, гъозул баракатги кавунгеги тӀаса, я Аллагь, киназе сахлъиги кьеги, гьадин гьаб цӀунара цӀакъ йоххан дун. Гьале, хӀурматиял телевизорлъухъ балагьулел, гьалдалъун ахиралда щвана 2019 абилеб соналъул 18 абилеб маялда «Музеялда сордо» абураб тадбир. Гьарула киназдаго цӀунеян нилъерго тарихги ва миллияб бечелъигиян абун, ва кӀванагӀан гӀун бачӀунеб гӀелалъулъ бижизабеян рокьи нилъерго умумузул гӀадатаздеги ва рукӀар рахъиналдеги. Музеялъул нухмалъулев ГӀалиев Шамилие ва хӀалтӀухъабазе кьезе бокьун буго кӀудияб баркала гьаб тадбир гӀуцӀаралъухъ ва гӀумруялде бахъинабуралъухъ. Гьединго гьаб музеялъул хӀалтӀи кигӀан захӀмалъаби дандечӀваниги, кӀвараб къагӀидалъ бачунеб бугелъухъги ва гӀадамазда нилъерго тарихалъул бицунеб бугеблъухъги. Кьеги нужее щулияб сахлъиги ва эркенаб гӀумруги.